Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Lero ndi pa 12 April loweruka mu sabata yachisanu ya nyengo ino ya Lenti. Ndikulandireni abale ndi alongo kulikonse kumene mukutimvera mu programu yathu ya lero ya Tiyankhuleni Ambuye. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Mprofeti Ezekiel mutu wake wa 37 kuyambira ndime ya 21 kulekeza 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Atiyese Chimuna kuchokera ku Holy Savior Catholic Parish, Archdiocese of Addis Ababa, mdziko la Ethiopia. Ndipo mthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Yohane Woyera. Yohane mutu wake wa 11 kuyambira ndime ya 45 kulekeza 56. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Innocent Mlongoti kuchokera ku St. Anne Ganya Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mneneri Ezekiele. Chauta akuti, ndidzawayitana Aisraeli kuchokera ku malo awo a ukapolo pakati pa anthu a mitundu ina. Ndidzawasonkhanitsa kuchokera ku mphepo zinayi ndi kuwabwezera ku dziko lawo. Ndidzawasandutsa mtundu umodzi m'dzikomo ku mapiri a Israeli. Ndipo adzakhala ndi mfumu imodzi yokha. Sadzakhalanso mitundu iwiri ya anthu kapena kugawikana maufumu awiri. Sadzayipitsanso ndi mafano awo ndi zinthu zina zonyansa kapena ndi zochimwa zawo zina zilizonse. Ndidzawapulumutsa ku machimo awo onse ndipo ndidzawayeretsa. Motero iwowo adzakhala anthu anga ndipo ine ndidzakhala Mulungu wawo. Mtumiki wanga Davide adzakhala mfumu yawo, motero onsewo adzakhala ndi m'busa mmodzi. Adzatsata malamulo anga, adzamvera mosamala malangizo anga. Adzakhala m'dziko limene ndidapatsa mtumiki wanga Yakobe, kumene ankakhala makolo anu. Iwowo pamodzi ndi ana awo ndi zidzukulu zawo adzakhala kumeneko mpaka muyaya. Ndipo mtumiki wanga Davide adzakhala mtsogoleri wawo mpaka muyaya. Ndidzachita nawo chipangano cha mtendere. Chipangano chimenechi chidzakhala chawo mpaka muyaya. Ndidzawakhazikitsa ndi kuwachulukitsa ndipo ndidzayika nyumba yanga pakati pawo mpaka muyaya. Nyumba yanga idzakhala pakati pawo, ineyo ndidzakhala Mulungu wawo. Ndipo iwowo adzakhala anthu anga. Apo anthu a mitundu ina adzadziwa kuti ine chauta, Aisraeli ndimawasandutsa oyera. Chifukwa chakuti nyumba yanga ili pakati pawo mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Yohane Woyera.
ulemu kwa inu Ambuye. Ambiri mwa anthu amene adabwera kwa Mariya adaona zimene Yesu adachita ndipo adankhulupirira. Koma ena adapita kwa Afarisi nakawasimbira zimene Yesu adachita. Apo akulu ansembe ndi Afarisi adayitanitsa bungwe lalikulu la Ayuda nafunsana kuti, titani popeza kuti munthu uyu akuchita zozizwitsa zambiri. Tikalekerera chomwechi anthu onse adzamkhulupirira ndipo Aroma adzabwera kudzatiwonongera malo athu oyerawa ndiponso mtundu wathu. Koma mmodzi mwa iwo dzina lake Kayafa, amene anali mkulu wa ansembe onse chaka chimenecho, adauza kuti, inu simudziwa kanthu konse ayi. Monga inu simukuona kuti n'kwabwino koposa kwa inu kuti munthu mmodzi afere anthu onse m'malo moti mtundu wathu wonse uwonongeke. Kwenikweni sadanene zimenezi ndi nzeru za iye yekhayi, koma popeza kuti anali mkulu wa ansembe onse chaka chimenecho, ankalosa kuti Yesu adzafera mtundu wa Ayuda. Tsono osati kungofera fuko chabe, komanso kusonkhanitsa pamodzi ana a Mulungu amene adabalalika. Kuyambira tsiku limenelo akulu aja Ayuda adayamba kupanga zoti amuphe. N'chifukwa chake Yesu sankayenda poyera pakati pa anthu, koma adachokako napita ku dziko limene linali pafupi ndi chipululu, ku mudzi wina dzina lake Efereimu. Ndipo adakhala kumeneko pamodzi ndi ophunzira ake. Chikondwerero cha Pasaka chija chinkayandikira, choncho anthu ambiri ochokera ku midzi adapita ku Yerusalemu kukachita mwambo wa kudziyeretsa. Pasaka isanayambe, ankamufunafuna Yesu, ndipo pamene adasonkhana m'nyumba ya Mulungu ankafunsana kuti, kodi inu mukuganiza bwanji? Kodi monga iye uja abwera ku chikondwerero kuno? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale ndi alongo okondedwa kwa Ambuye, tikati timvetsere mwachidwi makamaka mawu athu oyambacha, tikuona atu Mulungu akusankhula Aisraeli komanso Ayuda kukhala anthu ake okondeka, anthu ake apamtima. Ndipo izi akuzichita kudzera mwa mfumu Davide, amene ankalamulira Israeli komanso Yuda mu nthawi zimenezo. Akupanga lonjezo kuti akamumvera iye Mulunguyo, akuti Mulungu naye adzawakonda, adzakhala Mulungu wawo, ndipo Aisraeli ndi Ayuda adzakhalanso anthu ake. They will be my people and I will be their God. Pangano limene Mulungu adapanga ndi Aisraeli amenewa lidafika mpaka kumbado uno. Likati tionetsetse lidafika ndithu kumbado uno, lidafika. Ndipo izi timaziona pamene adatitumizira mwana wake wokondedwa Ambuye athu Yesu Kristo. Akumutumiza kuti aseze mapendekero athu, ndipo monga tamvera mu uthenga wathu wabwino, ena akukayikira zintchito zake ndipo akupanga chisankho choti aphedwe. Ndipo amene akupanga zimenezi tiona kuti ngakhale ndi anthu amene nthawi zambiri amakhala naye pafupi, Ayuda, Afarisi, ansembe, nthawi zonse amakhala kuphunzitsa m'nyumba za Mulungu, m'midzi ndi m'mizinda, koma sakukhulupirirabe. N'chifukwa chake tikukumana ndi mkulu wa ansembe Kayafa, amene akuwatsutsa kuti kodi akuluakulu bwanji simukuganiza, simukuona kuti ndi bwino kuti munthu mmodzi afe kusiyana kuti tiwononge mtundu wathu? Kuti tikati tiwononge anthu athu ndi tidzilamulira ndani? Inu aphunzitsa malamulo muziphunzitsa ndani? Ife ansembe tizipempheretsa ndani tikapha anthu athu? Nanga Ayuda aziuza ndani malamulo awo? Aziuza ndani? N'chifukwa chake kuti bwanji tingopha munthu mmodziyo, ndipo munthu mmodzi amene timupheyo alenga kapena kuti alipira machimo a mitundu yonse.
Ndipo ndikuva kuti zimenezi Kayafa sadangonena ndi nzeru zake zake, koma anali Mulungu amene adamuunikira. Ndipo apa tikati tionetsetse tilipo ena amene nthawi zambiri timafunira anzathu zoyipa, walipira, timalephera kuti tafunira anzathu zabwino, kwasemera chinyawu, achoke ndikhale ndine kodi ndo amene ucha, achoke kuno ndipite ndine kumene ucha, business yake iduke idziyenda ndi business yanga. Mtima woyipa kodi kusiyana bwanji ndi mtima wa Yuda? Tiyenera kudzifunsa khalidwe lathu likusiyana bwanji ndi khalidwe la Yuda? Ndipo chopambana chimene tikuchiona tikati tionetsetse Kayafa pamene akuwauza anthu amenewo kuti bwanji munthu mmodzi afe kufera anthu ena, akulolera kuti munthu mmodzi amusautse malo mwa anthu ena, kwa pakuti aononge mtundu wina wanu. Kuti tikati tionetsetse tilipo anthu ena akayafa pakati pathupa, tilipo ambiri amene mwina timakakamira nzathu tikantidalimbana naye, ayi amene yachoke. Ndipo kawiri amene timapanga zimenezi timakhala kuti tikubisa kufoka kwathu, tikubisa mapindikiro athu, tikufuna kuti anthu asaone kufoka kwathu. Nchifukwa timathamanga kanenera tanzathu, ayi amene yachoke, abwera mukampanda kumuchotsa ameneyo. Ayi ndithu kampani igwarwe, akulu business yanu uyu mukampanda umutsatira bwino ndithu ipanga collapse. Amene ntchito yanuyi mukampanda uyu kumuchotsa uyu, ayi ndithu zonse zikulipitika. Uyu mukampanda kumuchotsa kuno, ayi ndithu kuno aononga. Tilipo ambiri amene timayankhula zoyipa ngati zimene, muchotseni mwachangu. Mtima woyipa, mtima osafunira anzathu zabwino. Mulungu lero lino akutipempha kuti ngati anthu tikuyenera nthawi zonse kumavomereza zabwino zimene ena Mulungu akuachitira, tisamachite nawo nsanje. Nafenso nthawi yathu idzafika, sizoti ngakhala amene ena amene zawo zikuyendera analovutika kuchokera kalekale, ayi tsiku linaso adali m'mavuto ngati amene inu ndine tikumana nawo, adaona ziphijo mwina sokuposera zimene ndine tikumana nazo, mbiri mwina sambanja, mbiri mwina pa utumiki wawo, mbiri mwina pa utsogoleri, mbiri mwina pa ntchito imene akugwira. Zonsezo tikati tionetsetse adazipirira, ndipo chimodzi chokha chimene adachita ndi kudalira Mulungu m'moyo mwawo. Iwenso ndine tiye tidalire Mulungu, timukhulupirire Iye, sizoti angalole kuti tigwe muzovuta zopitirira msinkhu wathu. Ndipo monga tikudziwa lero loweruka ngati akatolika timalemekezanso amayi Mariya, omwe ndi mayi athu, omwe pa Chigiriki timati Theotokos, mayi wa Mulungu pa chichewa chomveka bwino. Tapemphe kuti ndi uneneri wawo amayi Mariya atithandize kuti inu ndine tisamakhale anthu otaya mtima ngakhale mavuto atabwera moyo mwathu. Zovuta zimene wakumana nazo siwoyamba kukumana nazo, palibe chifukwa choti udzimangirire, ayi. Palibe chifukwa choti ena ako wasautsire, ayi. Zinthu zidzingoyenderera ndekha, ayi. Palibe chifukwa choti ena tidzingowasamutsa mosakhala bwino, ayi. Ayi atsutsana ndi zimene ngati ife anthu timafuna, uyu achoke, ayi. Mtima woyipa. Mulungu akutipempha, ndipo timpemphe Mulunguyo kuti kudzera muneneri wa mayi Mariya atithandize kuti tikhale anthu opirira mavuto, ndi kuti uneneri wa mayi Mariya atithandize kuti nthawi zonse tikhulupirire Mulungu, takudziwa kuti ngakhale mavuto amene tikumana nawo tsiku lina adzatha, ndipo zinthu zathu zidzakhala pabwino. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen. Yeah.